بسم الله الرحمن الرحيم. ЙоӀ дӀакъовлаелла йолаелла еза хан муьлхара ю хаттар динера вайга. Бакъдерг аьлча, иза чӀогӀа коьрта хаттар хета суна. Цунах лаьцна шарӀо ма-бохху кхето а хьожур ву со, АллахӀа беркате сийлахь ву и пурбалахь. Вай, хӀай ийман охӀло, бусалба уммат ду. Эхь сийлахь гӀиллакх ду, ислам дино хила деза аьлла долу. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, аьлла долу дош тоьаш ма ду. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, эхьах лаьцна шен вешин хьехам беш волуш волчу цхьана стагана тӀехволучу хенахь аьлла долу. ТӀаккха оцу стагана и сацо лиъна. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, аьлла: «Ӏадвита и, бакъдолуш, эхьо дика дерг бен ца дохьу». Ткъа кхечу риваятехь деана: «Бакъдолуш, эхь дерриге а ду дика», аьлла. Баккъала а вай цу дешнашка хьаьвсича, эхь хетар дика ду бохуш долу. Зудаберан тӀаьхьа хуьлу эхь хетарца хьалакхиар. Вай тӀекхуьуш долу берийн кхетам шайн дайша Ӏамийна хиллачунна тӀехь ма кхуьу. ЧӀогӀа коьрта хӀума ду шуна, вай вешан кӀентаршна а, зудабершна а дукха кегий болуш дуьйна гӀиллакхаш, хаза амалш, бусалба кхетамаш Ӏамор, Ӏаламийн эла волчун динехь даьхкина долу сийлахь цӀена ву и. ТӀаккха йоӀ дика къасто хаа йолаелчхьана дуьйна дӀакъовлаелла еза. Кхета йолаелчхьана дуьйна, хӀусамера араяьлла йолаелчхьана дуьйна, 4, 5 я 6 шо хуьлийла цуьнан. Цу хенахь дуьйна цуьнан терго еш хила деза вай. Масала, эхье дохар дохийта ца деза цуьнга. Я доцаниг, я дастаме дерг. Цкъа цхьадолу зудабераш го вайна, 6, 7 шо кхаьчна долу, дерриг а пхьаьрш дерзина а долуш арахула лелаш, я кхин а сов хуьлу. И товш хӀума дац, иза питана ду. Ма-дарра ала лаахь, вон дерг Ӏамош кхиор ду и. ЙоӀ йоккха мел хуьлу а, кхиъ мел кхуьу а, цу эхье духарг марза ма ло. Ткъа вайга вай динехула дина омра ма ду, оьзда хила, дӀахьуллой хила, лараме хила аьлла. Уьш ерриге а эхьан гӀортолаш ма ю. ЙоӀана парз дина тӀедиллина дацахь цу хенахь дӀахьулъялар. Амма цу белхан тӀехь хьал ма кхуьу и. Цуьнан кхетам а ма кхоллало, шен цӀийнара араяьлла и паргӀатйитинчу хенахь дуьйна. Ва вежарий, эхье, там боцу хӀумаш ма хеза вайна. Цкъацкъа адам талхар бахьанехь нахана юкъахь эгаш долу, оьздангалла талхар бахьана долуш цхьаболчу нахера эгаш долу, къоман юкъара цхьаболчу нахера эгаш долу. Ткъа вай хӀунда хӀуьтту цу вонна гӀортор а хилла дӀа, шен даг чохь цамгар йолчунна аьтто боккхуш? Цу аьттонах цуьнга пайда а эцийтина, цуьнгара мегаш доцург далийта, я и мегаш доцург цуьнгара далийта, тӀе хӀунда тоьтту вай и? Цундела вай само ян еза цу белхан.